Өймөкөөн улууһугар 2014 сылтан үөрэх дьыла программанан эдэр специалистэргэ түөттүү квартиралаах дьиэлэри туталлар. Бу күннэргэ Төрүт нэһилиэгэр биир оннук дьиэ үлэҕэ киириэҕэ. Маннык түөртүү квартиралаах дьиэлэр Өймөкөөн уонна Үчүгэй нэһилиэктэригэр бастаан тутуллубуттара. Сотору кэминэн Төрүт нэһилиэгэр үлэлиир эдэр специалистар эмиэ бу дьиэҕэ киирэн олорор кыахтаныахтара. Евростандартка эппиэттиир сип-панельтан турар түргэн оҥоһуулаах дьиэни Магнум Трасс подрядчига тутуу үлэтин ыыппыта. Онон тымныы дойдуга олорор дьон саҥа материалтан турар дьиэ сылааһы тутара мөлтөх буолуо диэн мунаахсыйаллар. Үс массыына кэлбитэ. Үс массыына улахан кэлэн материаллар барытын хаас бу холбут сабыллы иннэ зимник сабыллы иннэ ровно албыттара материалларын барытын улаханын араас киэҥ куоҥ онтон күөт ыалга олох сөптөөх дьиэ диэхпитин Билигин бу дьиэ ис-тас үлэтэ бүтэн, уот ситимин тардаллара уонна сылааһа холбууллара хаалбыт. Быйыл Өймөкөөн улууһугар Томтор уонна Сордоноох нэһилиэктэригэр өссө икки маннык түөртүү квартиралаах дьиэлэри тутан саҕалаатылар. Быйыл өссө икки нэһилиэккэ муниципальный контракт баттанна. Четырех квартиркалар эмиэ эдэр специалистэргэ анаан тутууга диэн. Ол муниципальный контрагынан подрядчиктарбыт уже материалларын атлаһан тутууларын саҕалаатылар. Уонна муниципальный контракт быһыытынан эһиил 2016 туттарыахтаахтар диэлэр. Манна бастатан туран оскуола, оҕо саада, балыыһа уонна олохтоох дьаһалта тэрилтэлэригэр үлэлиир эдэр специалистарга дьиэ күлүүһүн туттарыахтара. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.